Hi le ka G1 Solly Makamu channel mi ri na wa n'wina the one and only experienced G1. Amadyambyini ya siku ra namuntlha ni swi record ku ri na madyambu leswi that's why ni ku amadyambyini ya siku ra namuntlha. Sorry loko ku ri ku mi ta mi ya ni vona ku ri na nhlekani. Ni lava ku yisa mahlweni a xitori xa mina xa ku vulavula hi loko ni ta ya Joni ra ku sungula. So ni khensa na n'wina mi nga ku ni landzeleleni. Loko ku ri ku ma ha ku fika ka channel leyiwani a mi se subscribe, a hi ta kombela ku mi subscribe channel ya hina yi kota ku kula swinene. Hi vanhu lava hi nga na tintswalo, hi amukelaka munhu un'wana na un'wana la ka channel ya hina, hambileswi futhi hi xilungu va ri however va nga kona vanhu van'wanyana mi kuma ku va hi zonda nyana hi mhaka ya ku va fele nyana mona, hi va xupula ka leswi va hi endlelaka swona. Mara a swi vuli ku hi na mona. Ve ri u nga tsoni n'wana nkhavi, a xupuliwi u ta kota ku n'wi kombeta ndlela. So va kona van'wani hi nga va xupula nyana hi mhaka ya ku va va kha va tirhisa swilo swa hina, va swi tirhisa hi ndlela leyi nga ri ku enawini. So va ta hi khomela nyana, a va hi seketeli, mara hi mhaka ku hi ha ri channel leyi ya ha kulaku, a ni hina ha ku fika. Mi kuma ku tin'wani ti-channel ti na va ma 7 years, ku fana na ya Xilondza Mali, yi na malembe mo hlaya swinene. Se hi voho van'wani vanhu va lava hi va langutelaka ku ri va nga hi pfuna. Alright, u ni terini Bongani Maringa. Loko ku ri ku ri a mi ri ni landzeleleni ka episode liya ya ku sungula, loko ku ri ku a mi nga ni landzelelangi, tlhelani mi ya sungurisa ka ku rendzo ra mina ra ku ta a Joni ro sungula. Loko mi a ni ngheni laha ka ku u ti a ta ni teka, ni hlamala ku u ku kumi njhani laya a ni ri kona. Ku ri ku na ti-four way stop to tala, ku na tirhoboto to tala a Joni. A Joni a swi tirhi leswiya hi swi endlaku laha ka Malamulele swa ku u za u loko u za u ku ni le ka Truworths, va swi tiva ku u le kwihi. Loko u za u ku ni le ka KFC, va swi tiva ku u le kwihi. Loko u za u ku ni le ka Boxer, va swi tiva ku u le kwihi. A ni chavi ku tirhisa mavito malama hi ku a ni channel leyiwani i ya mina. So leswiya swa ku a va ni hakelangi, hi ta sala hi swi solva ndzhaku. I swa n'wina va experience ngopfu leswiya swo taniya. So minisa luya u vuye a ni teka, a famba na mina, a fika a ni komba la a tshamaka kona a Skinner na Prislow. So loko hi fika layani, hi fika hi nghena, vonani u fika a nghenisa movha hi leyi a wu nghenisaka hi kona, wu fika a parking, a fika a wu paka. I Bongani Maringa loyi ni vulavulaka hi yena. Loko ni ku mihisa luya, hi yena a ni hlanganisini leyi. Loko a fika a wu paka, a nga tshami ka floor ya le hansi, so hi faneke hi khandziya nyana hi ya ka floor ya le henhla, ma vo. Mina ni kurileli a kaya aka a switandini. Ka hina ku hava na yindlu ya mazingi, ma vo. So ni kulele avusiwanini. Na sweswi no swi tiva swilo, mara a ni na swona, ma vo. Se na hi nkarhi walowo a ku nga ri na ku swilo ni na swona. Se mi kuma ku loko a heta ku paka movha, yi chika laha hi fanekele hi ya ka floor liya a kumekaka ka yona, ma vo. Mi fika mi kuma ku hi fane hi famba hi lift, leswiya va nge i hambi va ri elevator, a ni sure kahle ku mi xi vitana yini hi ririmi ra xilungu kumbe hi vito ra xona ra mampela, mara mi ni xi vitanaka i lift. So loko hi fika laya, a va fika hi nghena hi hlayinyana, ma vo. Loko hi nghena hi hlayinyana, Bongani u yimi. A ni swi tivi ku ni nga xi vitana khumbi, hi ku khumbi a ni twa nga ku hi loko ku ri ku ri makiwe hi switina, ma vo. Mara u yime a khumbini ra xoho, like amakumu ka xona, a ti yimela, a ti relaxela. A ni ye u tshama kona, ma vo. Se mhani swi hleketi ni ku xi lexiya i xi lava u kha u xi tiva, ma vo. Se ni fika ni tiyimela xikarhi, ni busy na foni na ku texta ku hayi, se ni va kumini, va ni tele kun'wanyana. A ku nga ri i skinner na prison, i skinner na prison, ma vo. So lift loko yi suka, loko u nga yi tolovelangi, va nga yima na mina lava nga yi tolovelangi, ku handle ka n'wina swigwili mi tshamaka mi nga na tona na le tindlwini na makaya, lift loko yi suka u nga yi tolovelangi, landzeni ku ri like ku ri nyana marhumbu ma ri enyana. Loko yi suka yi ri se loko yi ku swo boha laha ndzeni ku enyana, handle ka loko se u yi tolovelini. Swilo swo tala i problem loko munhu a nge se swi tolovela. Hleketani hi leswi mi nga tshama mi swi endla ro sungula, sweswi mi swi lavaka ngopfu, ku a swi mi nyika problem njhani a masunguleni. Hi nga vutisa na tinqambi to tala loko va yima amahlweni ka microphone, se va fanekele va yimbelela, van'wani vo swi ba hi nghoma yi za yi fika makumu a nga wisangi na ku wisa. Mara loko u n'wi vutisa ku siku ro sungula loko u nghena studio a wu titwa njhani, u ta ku byela xitori xa ku hambana na lexi a wu nga ku xi voneni. Se loko lift yi suka, ni twa la ndzeni ka mi ku nga ku ehe kuku swinene, ma vo, ku hundza leswi hi day 2 ni nga swi twisa swona. Se ni twa u nga ku swivindi na mahawu kahle kahle moni ku genge genge leyi yi nga la xifuveni ni katsi na mbilu kwalano, ni twa nga ku yi hindi yi ta jika kun'wana hala hansi, yi lo tlhe yi vuya la, ma. Se ni sungula ku lava ku khomelela ku ni nga wi. Eyi, na ni chava mbilu ya Mr Maringa a va hlekangi, mara na mina ti kona like ti situation tin'wani mi kuma ku va ti endla vanhu va flopa, ni kha ni famba na vona, ne ni nga hleki, mara loko se va fambini ni sa ni hleka, ku ri swa swi ni vuyisela ndzhaku, swi sa swi ni hlekisa swi hundzini. Se a ni tivi loko ku ri ku swi sale swi va hlekisa, mara loko ku ri ku swi sale swi va hlekisa i swilo swa normal, hi mhaka ya ku na mina swa ni endla. Mara hi nkarhi lowu a va hlekangi, ene ma vona hi nkarhi walowo ni yimi a center ya lift, ne ku va ni yisa hayi xiliftani lexiya xa ku nghena u tlhe u timanya, lift yi kulukumbanyana, hi ku a hi nghene hi hlayanyana laha, ku va ni kota ku khomelela le makumu leyi a ku ri kule ngopfu. Se a ni boheka ku ni balansa ni ri kwalaya, ma vo. Se mara a ni swi vonini ku oh okay, van'wanyani va yimela makumu, at least ku na loko xi ku swi nga endli ngopfu swa ku swivindi swi za swi ya jika le hansi, swi banyana na nkava, swi kota ku vuya hala henhla, ma vo. Se hi famba ha loko yi fika yi yima, se a no balansa nyana kunene, mara ni swi twa ku ha swo yima a swi beda, a swi fani na swa ku sungula. Se hi fika hi chika, loko hi chika va fika va ni amukela kahle, swi va kahle, ku tleliwa. Mbedo ya le Joni ya fana na ya kwahala kaya, se swa mbedo a ni nge swi hlamuseli ngopfu, a ni yi tolovelini mbedo, ne a ni ri na wona mbedo hala kaya, ko va ku difference a ku ri ku luwa wa me a wu ringana munhu wun'we, so liya luwa a wu ri leyi a wu ringana vanhu vambirhi. So a swa mbedo a ni swi toloveleni, ni vula ku a ni nga ta wa hi ku ni mhayi hi ku mina ni tlela ka mbedo wo ringana munhu wun'we. Se loko ni ya tlela ka wo ringana vanhu vambirhi i bonus, ni nga ha no vumbuluka ni spina mo ni swi vekisa sweswo, ma vo. So swa mbedo a ni nga ri na problem na swona. Ni fikini a na swa ti-toilet ta ku flusha, hala papa mi a va nga tshama va tirha koho, a ti ri koho ti-toilet ta ku flusha, so a ku nga ri mihlolo sweswo swa ku taniya, hambileswi sometimes na to ti lava timing, leswi a swi lo ni humelela. Se no nyika advice ka n'wina mi nga ku ni yingiseleni, naswo sweswo swa ti-toilet swi lava timing. Ku nghena ka ti-toilet ta ku flusha, u rhanga u cheka ku mati ma le ku humeni na. Hi mhaka ya ku u ta twa se munhu a ka ku a sa na ha tivi a ri kwele ndzeni, vheta u swi tiva ku ve na problem. It's either u heti mati or mati a ma nga ri ku humeni. Loko munhu o za ku a se a na ha tivi, swi tivi ku ho fanele ku nghena, u ta va na problem loko u fanele u nghena ndzhaku ka yena ma. So leswiya swo taniya a ku ri swilo swin'wana swa ku a ni nga ri na stress na swona. Mara xin'wanyana xi nga tshama xi ni endla domu, xi ni endla ni va domu, like okay, ni tshame ni ya ku rhikhodeni hi 2002 a Pitori ma vo. A ni swi tivi no a Pitori kwihi, ho a ho tiva ku loko va za va ku Pitori, ndhawu liya hinkwayo hi le Pitori, leswo a Bosman kwihi kwihi, na munhu loyi a tshamaka Joburg nkarhi wun'wani a nga ku tivi ndhawu yaleyo, so a swi hlamarisi leswi. Ni tshame ni ya ku rhikhodeni nyana na van'wanyana va ri i Ronald Chauke Jabomba mo. Se laha ku na ti-one way, mo ni swi hlamusela swi va clear, hi mhaka ku munhu wa ku fana na munhu loyi a kumekaka ka Malamulele, a ngo va a kha a nga swi twisisi kahle, hi mhaka ya ku a ni tsundzuki ku ri na one way sweswi ka Malamulele. One way i patu leriya ra ku i kuma ri ri na mintila ya ku fika kwalomu ka ntlhanu, kambe ri kha ri ya etlhelo rin'we. Swa pfumeleliwa ku ri va na ntila wun'we. Ni correcta lava va ku munhu u ta kuma ku ri one way, ku ri i ya ndlela yin'we, se a ku a hi one way, ku ve te yi na mintila ya ntlhanu. Se mara mi kuma ku loko munhu a faneke a jampa wa halahala, ma vona, u lava ku confirma ku himpela na hala ve nge a ti yi timovha, a ti le ku teni na hala kun'wana, a ti le ku teni na ku ri ku va joni vo swi tiva ku okay, hi ku patu leri ya hala no languta hala ntsena ni jampa. Se hina hi tlhela ku confirma na hala ti yaku kona ku himpela a ti jampiwi na. So hi xin'wana xa lexi xi nga fika xi ni nyika problem lexiya mbilwini ya mina, a ni va ni kha ni ti byela ku mo ni jampa ni nga langutangi hala, hi ku na swi tiva ku ti ta hala. Mara loko se ni fika xikarhi, yin'wana mbilu yi ku se loko tin'wana to ta ya hala, wa ha relaxini, se u boheka ku julujulu, swi vhe swi tikomba ku hala i mafikizolo mo. So hi swi swin'wana swa leswi swi nga fika swi ni nyika challenge nyana ma vo. Se mara kusuka lahaya, loko se ni faneke ni tlhelela ra vu-2, hi loko ni ta famba na xilondza mali, se hi kha hi vhakela Juwasi. Juwasi a xi kumeka a Pitori. Se loko mi ta twa loko se ni ta famba na xilondza mali, hi kha hi vhakela Juwasi le a Pitori, ni kombela mi yingisela ka episode leyi landzelaka. A ni nga hi ra vumbirhi, a ni yinyana laha xikarhi. Matsundzuka ka yin'wana ya ti-episode, loko ni kha ni vulavula hi u nga ku hi liya ya G1 Solimakamu and his wife, ku na sesi wun'wana ni nga n'wi hlamusela nyana ku a tshama Pitori, se a ni tala ku gidela le ka yena leyi. Se sweswi mara loko se ni ya tlhelela na xilondza mali, a hi nga ha yi le ka yena, se a hi yela aka Jiwas. Se ku na switori swo tsakisa ngopfu swi nga humelela loko se ni ta tlhelela na xilondza mali. Ni kombela mi yingisela ka episode leyi landzelaka. Ni mi rhandza hinkwenu vaseketeri va mina, no khensa ku channel ya hina yi na swihoxo swo tala. Ni tsakisiwe ngopfu hi video liya ya majojo ya episode 2, ti-comments letiya va nga ti tisetela, vanhu va kha va vula ku ri 1 2 3 4 5 hi majojo, a swi va khomi kahle. U va a kha a swi vona na yena, ni va ni kha ni n'wi sendela, a va a kha a hlamula. So no ka ni nga swi rhandzi leswiya swa ku loko munhu a ku mistake i ku mi copeta ngopfu, no mi nyika example, no ku na swi tiva a ni lo ngheniwa hi xitihlweni, a ni ve ni lava ku va ni kha ni ti defendela. Mara na khensa ku va mi kha mi hi tsundzuxa swin'wana swa swo hi va hi nga swi vonangi hina, se swin'wana swa swona hi va hi kha hi swi vonini, mara ho hi to yini. Se loko ku tlhela ku vula n'we vaseketeri ene hi discuss hi swona, swa tikomba ku i swilo leswi hi mpela swi nga ha lavekiki, so hi ta ya hi kha hi swi improve. Na lava va ku analyzer, va ku analyzer na ti-channel, swa hlamarisa nyana loko munhu a ku analyzela channel. Ni vula ka music a ni na problem, loko munhu a sungula ku. Analyze music wa mina. That's why ku na swilo swo tala ngopfu swi ni solaku ka aka YouTube na le ka ti-Facebook, ni swi tshiki kwalaya, swi ala swa ha vulavula sweswiya swa bad hi swona, hi mhaka ya ku a ni vileli hi leswiya. Se lexi ni hlamarisaku a xo ni vilerisa, xo ni hlamarisa ku pengiwa kumbe ku phuntiwa kumbe ku humelela yini na hi loko se munhu a ku analyzela channel, ku channel ya yena a yi faneke yi endla 1 2 3. Sweswo swa hlamarisanyana phela, a swi hambanangi na ku coach ya i wisa Kaizer Chiefs, i coach ya Kaizer Chiefs se yi sungula ku lava ku byela va Pirates ku a va swi endlisi ku yini, a va nghenisi mani, a va humesi mani. I mihlolo swisweswo misava hinkwayo. So handle ka sweswo, ni kombela mi yingisela ka episode leyi landzelaka. Ni sure ku a ni bangi swicele, swa twala ku no endlela ku speech xa mina kumbe xani episode ya mina yi va na vavavum. A ni munhu wa swicele mina. Loko mi nga tshembi, mo vutisa van'wani lava ku nga khale va kha va dya mugayo. Inkomu. Dileti chini yase. Body jiwane.